M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene muli mpulogalamu yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 16 August, ndipo ndi tili mu mulungu umenewu wa 19 pa chaka. Mawu athu oyamba tsiku la lero akuchokera m'buku la mprofeti Ezekiele. Ezekiele mutu wake wa 16, kuyambira ndime yake ya 1 kulekeza ya 15, ndikudzapitanso ndime yake ya 60 komanso kukamaliza ndi ndime ya 63. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aluse Chawinga kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga wathu wabwino tsiku la lero ndi monga momwe adalembera Mateyu woyera. Mateyu mutu wake wa 19, kuyambira ndime yake ya 3 kulekeza ya 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku Martyrs of Uganda, Kasina Parish, mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba, mawu a m'buku la mprofeti Ezekieli. Pa nthawiyo Chauta adatipatsira uthenga uwu wakuti: iwe mwana wa munthu, umuonetse Yerusalemu makhalidwe ake onyansa. Umuwuze kuti Ambuye Chauta akukuwuza kuti, Kanani ndi dziko la makolo ako, ndipo udabadwira komweko. Atate ako anali Mwamori, amayi ako anali Muhiti. Ndipo utabadwa adakuchita izi: sadadule ntchofu yako, sadakusambitse m'madzi kuti akuyeretse, sadakuthire mchere monga kudayenera, ndipo sadakukulunge mu nsalu. Palibe ndi mmodzi yemwe amene adakusamala kapena kumvera chisoni chokwanira kuti akuchitire zimenezi. Koma adakutaya panja poyera, chifukwa adanyansidwa nawe pa tsiku limene udabadwa. Ndiye ine ndidabwera, ndidakuona ukuvwivwinika magazi ako. Ndidalankhula nawe uli m'magazi momwemo, ndikukuwuza kuti ukhale ndi moyo ndipo ukule ngati mbewu ya m'munda. Udakuladi ndipo udatalika nkutha msinkhu. Mawere adayamba kumera, tsitsi lako lidayamba kutalika, komabe unali wamaliseche ndi wausiwa. Nditabweranso ndidaona kuti nthawi yako yomanga banja idakwana. Tsono ndakufunditsa mwinjiro wanga ndi kubisa maliseche ako. Ndidachita nawe chipangano cha ukwati, ndipo udasanduka wanga. Ndikutero ine Ambuye Chauta. Tsono ndidakusambitsa m'madzi ndikukutsuka m'magazi ako, ndipo ndakudzoza mafuta. Ndidakuveka zovala zopetapeta ndi nsapato zachikopa. Ndidakupatsa nsalu zabafuta ndikukuveka zovala zasilika. Ndidakukongoletsa ndi makaka, nkukuveka zigwinjiri m'manja ndi mkanda m'khosi mwako. Ndidakuveka chiphini pamphuno, ndidakuyika nsapule kummakutu ndi chisoti chaufumu chokongola kumutu kwako. Motero udavaladi zokongoletsa zagolide ndi zasiliva. Zovala zako zinali zabafuta wosalala, zasilika ndi za nsalu zopetapeta. Unkadya ufa wosalala, uchi ndi mafuta a olivi. Udakula mokongola zedi, ndipo udasanduka mfumukazi. Mbiri ya kukongola kwako idawanda pa dziko lonse lapansi, chifukwa choti ulemerero umene ndidakuveka nawo udakongoletsa kwambiri. Ndikutero ine Ambuye Chauta. Koma udadzitama nako kukongola kwako ndi kutchuka kwako, ndipo udayamba kuchita zadama. Unkachita chigololo, kumangodziperekera kwa aliyense amene wabwera. Komabe ndidadzakumbukira chipangano chimene ndidachita nawe pa ubwana wako. Ndidzachita nawe chipangano china, chipangano chake nchosatha. Ndikadzakukhululukira zoyipa zako zonse zimene udachita, udzadzikumbukira ndipo udzachita manyazi kwambiri, kotere kuti sudzathanso kulankhula n'komwe. Ndikutero ine Ambuye Chauta. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena adadza kwa Yesu. Tsono kufuna kumupezera chifukwa, adamufunsa kuti, kodi nkololedwa kuti munthu asudzule mkazi wake pa chifukwa chilichonse? Yesu adawayankha kuti, kodi simudawerenge kuti Mulungu amene adalenga anthu pachiyambi adalenga wina wamwamuna, wina wamkazi? Ndipo kuti iye yemweyo adati, nchifukwa chake mwamuna adzasiya atate ake ndi amayi ake nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzasanduka thupi limodzi. Choncho tsopano salinso awiri koma thupi limodzi. Tsono zimene Mulungu wazilumikiza pamodzi, munthu asazilekanitse. Afarisi aja adamufunsa kuti, nanga bwanji Mose adalamula kuti mwamuna azipatsa mkazi wake kalata yachisudzulo kenako nkumuchotsa? Yesu adawayankha kuti, Mose adakulolani kusudzula akazi anu chifukwa cha kukanika kwanuku, komatu pachiyambi sizinali choncho ayi. Tsono ndikunenetsa kuti aliyense amene asudzula mkazi wake osati chifukwa cha chigololo nakwatira wina, akuchita chigololo. Ophunzira ake adamuwuza kuti, ndiyetu ngati zili choncho pakati pa mwamuna ndi mkazi wake, ndi bwino tsono kusakwatira. Yesu adawawuza kuti, si anthu onse angamvetse zimenezi ayi, koma okhawo amene Mulungu awathandiza. Paja pali ena amene sangathe kukwatira chifukwa adabadwa motero. Pali ena amene sangathe kukwatira chifukwa anthu adawafula. Pali enanso amene adachita kusankha okha kusakwatira kuti azitumikira bwino Mulungu. Yemwe angathe kumvetsa amvetse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa mwa Ambuye, lero lino mu mthenga wathu wabwino tikumva zophunzitsa makamaka za moyo wa banja. Mu mthenga wathu wabwino mtsiku la lero tikukumana ndi Afarisi, ndipo Afarisi amenewa akupita kwa Ambuye Yesu ndipo akukampatsa Ambuye Yesu funso. Akumufunsa kuti, kodi ndikololedwa mwamuna kusudzula mkazi wake? Ambuye Yesu akuwayankha ponena zimene timazipeza mchipangano chakale zomwe Mulungu adakhazikitsiratu, ndipo izi timazipeza pa Genesis mutu wake wa 1 ndime yake ya 27, pamene timamva kuti pachiyambi Mulungu adalenga wina wamwamuna wina wamkazi. Ndipo uyu wamwamuna malembo amanena kuti adzayenera kusiya atate ake ndi amayi ake, ndipo adzakaphatana ndi mkazi wake ndi kukhala thupi limodzi. Ndipo akupitiriza kunena Ambuye Yesu kuti ndipo izi zimene Mulungu adazikhazikitsa kuchokera pachiyambi wina asazilekanitse. Apa tikati tionetsetse poyamba kuchokera m'malembo oyera ndipo kuchokera pachiyambi pamene Mulungu adakozeratu makamaka moyo wa banja, tikumva kuti adalenga wina wamwamuna wina wamkazi. Apa sitikumva kuti Mulungu adalenga akazi okhaokha kapena amuna okhaokha, ayi, koma kuti adalenga wina wamwamuna ndipo wina wamkazi. Ndipo wamwamuna ndi amene adzasiya atate ake ndi amayi ake, wamkazinso adzasiyanso atate ake ndi amayi ake, ndipo onsewa akaphatikizana, ndipo sakakhalanso awiri ayi, koma kuti akakhala thupi limodzi. Izi zikutsutsana ndi ziphunzitso zina zimene masiku ano zikumabwera, ndipo zimenenso ife anthu ambiri tikuzitengera. Amuna okhaokha kudalitsitsa ukwati, kumanga ndithu ukwati, akazi okhaokha kumanga ukwati, ndipo zimene akumapanga kuti ndi ufulu wanga, ufulu wotsutsana ndi zimene malembo oyera akutiuza. Ena mwina amuna akumatha kumanga ukwati ndi nyama kapena mwina zomera, kuti ufulu umenewu kodi tikuutenga kuti? Chifukwa tikumva kuti ngakhale m'malembo oyera akutiuza kuti Mulungu pachiyambi adalenga kale wina wamwamuna komanso adalenga wina wamkazi. Ndipo pamene Ambuye Yesu akupitiriza kufotokoza kwa Afarisi, akutiuza kuti zimenezi zimene mwamuna ndi mkazi akhalira limodzi, wina asazilekanitse. Apatu Ambuye Yesu akubweretsa zimene pa Chingerezi timanena kuti permanent union which is there between a woman and a man, kuti umodzi wosatha umene ulipo makamaka moyo wa banja umene umenera kukhalapo pakati pa mwamuna ndi mkazi, ndi umene Ambuye Yesu Khristu nawonso akufuna kuwaphunzitsa Afarisi aja, kuti akuyenera kuti amvetse kuti moyo wa banja, moyo umene anthu amakhala pakati pa mwamuna ndi mkazi, kudzera moyo umenewu wofuna kutumikira Mulungu ngati moyo wa banja, akuyenera kuzindikira kuti banja silitha, kuti ndi umene umakhalapo mpaka namuyaya, osati kuti angodzuka lero basi pakuti mkazi wawo atha naye zaka 10 kaya mwamuna wawo atha naye zaka 5, ndiye mwina sakumuonanso bwino m'masomo, basi amuwuza kuti ayi, nyamuka udzipita kwanu, sindikukufunanso. Ayi, Ambuye Yesu akukana zimenezo. Pamene anthu atengana kuti akhalira limodzi, akuyenera kusungana mpaka na imfa. Ndipo ndi chifukwa chake Ambuye Yesu akutizindikiritsa makamaka ife amene tili mmoyo wa banja, kuti banja si contract yoti lero lilipo mawa palibe, ayi, koma akufuna kutiuza ndi kutitsimikizira kuti moyo wa banja ndi moyo umene umenera kuti ukhalepo mpaka na wina adzamwalire. Ndi chifukwa chake ngakhale tikamapanga malonjezo timanena Kuti pamavuto, pamtendere, inu angozo, inu abetha, ndidzakutenga, ndidzakhala nawe, ndipo ngakhale ndione zokondweretsa kapena zoyipa, ndidzakhala nawebe mpaka na imfa ndi imene idzatilekanitse. Pamene tikupanga zinthu zimene zija, timakhala tikulonjeza malonjezo athu kwa mpingo pamaso pa Mulungu. Ndi chifukwa chake timayenera kuti tizindikire kuti ngati tikupanga zimene zija pamaso pa mpingo, tikuyenera kuzindikira kuti ndi chinthu chimene timalonjeza pakati pa Mulungu wathu. Choncho ngati talonjeza pakati pa Mulungu wathu, pamaso pa Mulungu wathu, tikuyenera kuphunzira kukhala moyo okondana, tikuyenera kuphunzira kukhala moyo osamalana. Choncho chikondi chathu chikuyenera kukhala chopanda chiphamaso, chifukwa timalonjeza pamaso pa Mulungu kuti tidzakondana ndipo tidzasungana, ndipo zonse zimene tidzazione tidzazisamalira m'banja mwathu. Choncho chikondi chanu chikuyenera kukhala chopanda chiphamaso. Mukuyenera kukondanadi ndi mtima wonse, mukuyenera kukondanadi mwa genuine. Ndi chifukwa chake apa uthengawu ukupitanso ngakhale kwa inu nonse amene mukukonzekera moyo wa banja, kuti mukuyenera kuzindikira zazikulu zimene zimapezeka mu sakramenti la ukwati, kuti munthu amene akufuna makamaka ukwati akuyenera kukhala munthu amene ali wokhwima munzeru komanso mmaganizo, chifukwa munthu amene ali wokhwima munzeru ndi mmaganizo akakwanitsa kuchita ziganizo zikuluzikulu zimene zimalingana ndi moyo wa banja, ndipo akakwanitsa kusamalira komanso kukwanitsa kuthana nacho chinthu china chilichonse chimene chingabwere mmoyo wawo wa banja. Ndi chifukwa chake tikaona Afarisi aja amaona ngati kuti Ambuye Yesu Khristu pamene awayankha makamaka pa zimene zikupezeka pa Genesis mutu wake wa 1 ndi ndime 27, akupitirizabe kumufunsa kuti aone kuti kodi iyeyu za moyo wa banja kodi amazitsata, ndipo akubweretsa makamaka Deuteronomy. Pa Deuteronomy mutu wake wa 24 ndi yake ya 1 timawerenga kuti amuna anali ndi mphamvu, amatha kupatsidwa mphamvu kuti mkazi wawo ali ndi ufulu wongokhala naye ngakhale masiku awiri, koma ngati wawakwana kapena ngati wachita china chosakhala bwino, amatha kungolemba kalata yachisudzulo nkumusiyira kuti iwe unyamuke udzipita kwanu. Tikati tionetsetse, mwina akazi, mwina mukaganizidwe kathu, amangotengedwa ngati chiwiya cha mnyumba, kuntengedwa ngati mbale, kuntengedwa ngati spoon, kuti akhoza kugwiritsidwa ntchito mmene akufunira mamunayo, basi nkuwasiya nkuwataya. Koma izi ndi zimene Ambuye Yesu Khristu akukana. Akuti zimenezo Mose adazichita chifukwa adazindikira kuti ndinu anthu ovuta kuti mumvetse, anthu ovuta kuti tikumasulireni zinthu zimenezi. Ndi chifukwa chake Mose adakulolani. Koma lero tsopano pali wina amene akutipatsa kaganizidwe kena katsopano, yemwe ndi Ambuye athu Yesu Khristu, yemwe akubweretsa kaganizidwe kamene anthu onse amene ali moyo wa banja akuyenera kuti atengere, akuyenera kuti atsatire, kuzindikira kuti moyo wawo wa banja, inde ngakhale mavuto alimo, koma akuyenera kukondana, akuyenera kusamalana, akuyenera kuthandizana wina ndi mnzake. Ndipo pamene nzeru zachepera, nchifukwa chake pamakhala ankhoswe, ndi chifukwa chake pamakhala akubanja, makolo, kuti mwina awathandize kuti nawonso ubale umene unasokonekera ubwerere pamodzi, ndi kuti choncho apitirize kukhala moyo wokondana, apitirize kukhala moyo osamalana. Choncho ife amene tili moyo wa pabanja tikuyenera kuti tidzifunse kuti kodi tikukhaladi moyo wokondana? Nanga ngati tikukhaladi moyo wokondana, kodi ndi ziti zimene tingazionetse kwa anthu kuti tikukhaladi moyo wokondana? Chifukwa tikati tionetsetse, ena tilipo mwina akazi athu tidasiya kuwasamalira kalekale, ena mwina amuna athu tidasiya kuwasamalira kalekale, ena afe mwina timangokhalira kumenyana tsiku ndi tsiku. Ndi chifukwa chake lero lino akutipempha kuti moyo wathu wa banjawo tatiyeni tiphunzire kukhala anthu okondana komanso anthu okambirana ngati zinthu zavuta, chifukwa tikuyenera kuzindikira kuti banja limene tilili lili ngati sakramenti. Choncho ngati sakramenti, palibe munthu amene ali ndi mphamvu zoyenera kuti alithetse ayi, koma tikuyenera kuzindikira kuti mu banja mmenemu ndi mmene zipatso zonse makamaka ku dziko lapansi zimabwera. Choncho tikuyenera kukhala anthu okondana, anthu osamalirana, ndi kuti pakutero tipitirize ngati kupereka zipatso zoyenerera kaya kwa ana athu kapena kwa achibale athu, chifukwa tikatero ndi pamene dziko lapansi lidzakhala bwino, ndipo dziko lapansi lidzalandiradi mtendere umene Mulungu amafuna kuti moyo wa banja upereke pa dziko lonse lapansi. Amen.